Le 20 avril 2020, ti ena enn evennman ki ti traverse dan lemond. Me mo poz mwa lakestion, eski nou, Lil Moris, nou finn benefisie de sa evennman la? Kot mwa, enn sinp dimoun, le 18 avril 2020, de zour avan, mo ti fer enn video, dan sa video la, mo explik enn chart, kot nou ti sipoze fer preparasion de bann evennman ki pe vini. E mo finn sit bann evennman ki petet a lorizon, se enn oil crisis, kot mo ti fer resorti ki ena enn lager ant Saudi Arabia ek Larisi, toulede pe fer konpetision pou zot detrir, se zot mem ki pou al detrir o final. E ladan osi, mo ti resorti ki nou pou ena le bes de pri petrol pli devan. E mo ti fer resorti osi ki lenerzi, samem nou vre arzan nou sivilizasion. Mo ti fer resorti enn bann pwin, 18 avril. Kouma mo finn dir, mwa, mo enn sinp dimoun, mo finn kapav trouv sesi, mo finn dir sesi, mem de zour an avan, kom enn prev la. Me mo poz mwa lakestion, kot gouverner Labank de Moris ti ete? E ki li ti pe fer sa ler la? Kot nou bann minister konserne? E ki zot finn fer? Kot le gouvernman mem, zot pozision? Parski sa zour la, se enn zour kot nou ti kapav write off tou nou bann det e nou vinn ris. Nou vinn enn lil ris, enn lazistis total dan Lil Moris an antie. Sa zour la, premie fwa dan listwar, zame finn arive, le pri de lesans pa ti ariv zero, non. Ti ariv anba zero. Ti ariv ziska mwins 37 dolar par barel. Ki vedir sesi? Bannla ti pe pey ou pou vinn pran petrol. Bannla ti pe pey ou, li anviron 9 roupi lor sak lit petrol. Donk, nou, Moris, konbien lit petrol nou servi par zour? Fer lamiltiplikasion zot mem, nou gete. E pandan enn mwa, konbien sa li fer? Donk, nou ti ena enn loportinite an or pou nou kapav write off tou nou bann det. Parski ki nou trouv Prezidan Trump li vinn fer? Prezidan Trump dir koumsa, si nou pe gagn li kado, alor nou pou pran maximum ladan. Amene ranpli partou, tou bann stok ena ranpli, nou pou pran tou. Si nou pe gagn li kado, nou mem premie, nou pou ranpli pli boukou. Si Prezidan Trump, li finn profite de sa, Lamerik an antie. Me nou, Lil Moris, eski nou finn benefisie? Oubien kouma mo finn dir depi koumansman, bannla pe dir ou get par isi, get par isi, par deryer ou ena bann evennman ki pe ale, boukou loportinite finn vini. Kouma mo dir zot, ti ena loportinite avan, e ankor enn loportinite finn traverse le 20 avril 2020. Ekrir li, grave, se enn dat kot nou ti kapav rey tou nou bann det e nou ti kapav vinn enn pei bien ris ankor. Parski nou, kan nou ti pou gagn sa bann petrol la, ti pou ranpli partou, nou ti pou dakor, nou Morisien, pou kontign pey mem pri. Kifer nou swete pou ki nou vinn enn Lil Moris pli divan, tou dimoun profite. Mwa mem, mo pe lite, poukwa pa amenn enn stabilite ekonomik ant bann ris ek bann pov, enn stabilite sosial, enn lape sosial, enn balans. Me selman malerezman, mo pe osi atansion ki bann politisien fer koumsa, zot pran li dan ris, zot met dan pos ris mem. Li pa ariv ziska kot bann dimoun pov, li pa fer sa balans la. Donk, seki zot trouve, sa video la ki finn montre zot, ki seki mo pe dir, apre ki mo tune mwa avek The Almighty, apre ki mo tune mwa avek li, donk seki The Almighty pe act lor seki mo pe dir, donk The Almighty pe respond, e The Almighty la dispoze pou donn nou et imin. Li la, li pe al atann de nou pou nou fer lapel avek li, pou nou konekte avek li. Me konekte avek li direkteman. Pa kouma ena bann ki ou pe trouve dan swadizan dan bann problem koumsa, zot pe vinn konplik lesoz. Zot pe amenn problem pou tou solision. Zot pe amenn milti problem pou tou solision, kot plito, sa osi nou pou bizin elabore parski nou finn ariv dan enn faz final. La nou ariv enn faz final, dimoun pe bizin konn larealite pou nou kapav pran konsians ki nou bizin fer pli devan. Avan, parey kouma mo ti dir enn video konsernan mo ti donn bann konsey pou COVID-19. 3 zour apre, zot finn trouve pa finn gagn okenn bann case. E zot finn trouve ki konsernan bann recovery osi, nou finn depas La Réunion. Donk, nou ena ankor travay pou fer konsernan sesi, seki mo pe rod montre zot, mo right oubien mo wrong, Se Almighty pe bless seki mwa mo pe dir. Li swazir sa. Fode ou sinser, ou fidel anver li. Li, li swazir kisannla li pou bless. Kan mo pe dir enn kiksoz, koumadir enn benediksion, enn priyer ki mo pe fer, e ou retrouv li. Si mo, kan mo finn koze, ti ena balon, lame Lamerik ti avoy balon lor Moris, avek laparol sinserite, avek the Almighty, balon disparet. Donk, mo pa pe bizin kone konbien dimoun like, e mo pa pe fer pou gagn loner avek personn, tou loner pou the Almighty tousel, tou loner pou li tousel, e mo pa pe fer pou enn politisien, pou gagn vot, pou gagn kikeseswa. Ni loner, parski mwa enn mortel, mo pa pou rod loner avek bann mortel. Si mo ena pou rod loner, mo rod loner avek the Almighty. Tou seki mo ena pou demande, mo demann li avek li tousel. Mem enn atom loksizenn, mo demann avek li. Donk, mwa, mo pe fer sa video la pou welfare Lil Moris. Zot trouve toultan mo donn bann bon konsey pou ki nou kapav servi Lil Moris ansam, nou tou sort gagnan. Mo pa pe bizin okenn credit ladan, tou credit pou the Almighty, oubien bann politisien kapav pran credit la, gouvernman pran credit la. Ok, ok pou mwa. Pourvi, at the end, mo happy, mo kontan kan mo trouv tou dimoun pe profite. Sa benediksion ki mo gagne la, li sifi pou mwa, benediksion, vwala, sa ki mo pe atann. Donk, seki mo finn dir zot la, ti ena enn evennman finn traverse, donk, sa evennman la, li enn evennman ki tou bann alarm bizin finn sone. Mazinn zot, ki staz finn arive, kot bann la pe dir ou vinn pran lesans, pe donn ou 9 roupi par lit, pe dir ou pran lesans, ale. Donk, toultan, mwa, mo finn travay lor la, mo finn fer letid lor la, mo finn obzerv. Enn moman ki ariv peak oil, apre peak oil, nou pou oblize vinn dan ladesant. Vedir nou pe al ver lafin ler de petrol. Donk, nou pa kone ki pe arive pli devan. Nou pa kone ki mars a swiv, kouma nou pe trouve Saudi Arabia pe al kolaps, oubien mem fini kolaps. Bliye Saudi Arabia ki zot kone la, bliye. Donk, aster finn ariv ler pou zot pran konsians. E, kouma mo finn dir, zot bizin prepare. De zour avan, le 18 avril, mo fer enn video, mo dir ti bizin prepare, nou ena oil crisis, lesans pou bese. Nou pa finn prepare, enn loportinite finn traverse. Kot gouverner de Labank Moris ti ete, kot bann minister konserne ti ete, kot nou ti kapav profite pou write off nou bann det, pou ki noumem Lil Moris nou ti vinn enn pei pli ris ankor, prospere. Me malerezman, zot tou pe rant dan enn ipnoz total. Lamas total finn rant dan enn ipnoz, kot mo swete ki zot koumans pran konsians, zot pran konsians de larealite, e zot koumans evre pou noumem. E kouma mo finn dir la, tou sa bann papie ki pe servi bann larzan, bann kas, convert li, fer li vinn energy pou future use. Mwa, mo ti fini dir, ki enn moman done, nou ti kapav, pa convert paper, nou gagn li kado. Pis pey nou, donn nou paper money. Fiat money apel sa. Me selman malerezman, nou gouvernman pa finn profite, Lil Moris pa finn profite, Lil Moris pa kone mem ki finn arive, me zot kapav al verifie li lor internet, bann la finn klasifie sa, sertin bann exper finn klasifie sa kom oil Armageddon. E zot finn dir ou kitfwa lager li deryer laport. Donk, nou bizin pran konsians ankor enn fwa. Mo pe fer lapel avek zot pou zot pran konsians larealite, pran konsians, pa krwar bann sertin dimoun ki pe amenn zot dan foste. Bann la pou amenn zot dan foste ziska ansam, Satan pe amenn zot ver, finalman, ou pou trouv ou dan presipis dife lanfer. Donk, pran konsians, azir, koumans azir mintnan, parski kouma zot finn fini kone, mo'nn dir zot la, le 20 avril, sa evennman la finn arive, premie fwa dan listwar limanite, ki bann la finn donn nou lesans. Vedir, ou vinn pran lesans, plis ti pe pey 37 dolar par barel pou pran lesans ale. Bon, Lamerik finn profite, me Moris, mo espere, mo swete ki zot inn profite, mo pa kone. Petet bann la kapav reponn lor la pli tar. E mo pa kone konsernan sesi, si pa bann la inn profite oubien non. Mo swete ki zot inn profite. Kot zot ti kapav write off boukou nou bann det, zot ti kapav write off tou nou bann det, nou, parski bann order pe gagn kado, kouma Lamerik finn dir, be nou pran kantite. Apre, nou pou trouv plas pou, ki pou fer avek sa lesans la. Ti ena boukou bann opsion ti kapav fer avek sa bann lesans la. Donk, reflesi, reflesi zot mem, reflesi zot mem ki ate lokazion lor finn travers divan nou, e ki nou fer, eski nou finn profite? Vwala, ankor enn fwa, mo remersie zot, mo remersie tou bann dimoun ki swiv mo bann video. Pou mwa, linportan se sinserite, pa konbien like, konbien view, tousala. Parski mwa, avek sinserite, mo koz enn koze azordi, Isi dan Porlwi, mo al Mahebourg, dimoun ki pa konn mwa, pe pas mesaz, pe dir mwa mesaz ki mo'nn pase dan Porlwi isi, pe dir avek mwa. Sa sinserite, kan mo pe pas enn mesaz avek sinserite, parski mo pas li pou The Almighty. E zot finn fini kone zot, zot finn fini kone larealite. E zot finn fini kone ki bann ki pe koz zot manti lor manti, zis pou kasiet zot biznes. Zot osi, zot pran zot responsabilite. Zot ena pou al rann kont dan lodela. Zot gagn bann mesaz kler. The Almighty, zot finn trouve lor ki parol li pe azir. Zot pe trouve lasinserite lor ki parol li pe azir. Kouma se fetil, mo dir enn video, mo upload enn video le 18, le 20 ariv larealite? Kouma se fetil, mo upload enn video lor COVID-19, ou trouv le rezilta par The Almighty? Se koumsi enn benediksion ki mo finn done, koumsi enn prayer, enn priyer ki mo finn fer, e li finn exauce. The Almighty finn exauce nou priyer kot nou finn depas tou pei dan lemond. Pourtan, pa dir ki nou ena pli meyer teknolozi, non. Nou pena pli meyer teknolozi ki Lafrans, me nou finn depas La Réunion. Kouma zot pou explik sa? Si pena plan The Almighty ladan, kouma zot pou explik sa? Donk, The Almighty pe reazir lor parol seki mo pe dir. Se pou sa ki zot finn trouve tou bann group, kalite danzere zot danzere, zot pa finn kapav tous enn brin seve pou mwa, kalite konplo zot finn kapav fer. Li sifi pou fidel avek The Almighty tousel, e par so louanz, par so klemans, par so pwisans, nou pou triyonfe. Mersi.